ХӀара дешнаш лелийна ду шен бакъдуьне дӀакхелхина волчу хьомечу ненан-ден Сайд-Селимин йоӀ-йоӀе Дианигара. Сан хьоме ненада, тхан тешаме тӀетовжа агӀо ма яра хьо. Хьо тхайн волуш, ирсах дуьзна, даккхийдарца лелара тхо кху дуьненахь. Хьо волчу хенахь хьуна тӀекхача мало йина, хийлаза айса дӀаэхийтина долу денош суна цкъа а дицлур дац. Ма дохко яьлла со, ма дохко яьлла со, тоъал хьо мара ца кхевлина, тоъал хьоьца хан ца яьккхина. Хьо вехначу хӀусаме яхча, эзар дакъа хуьлу сан дагех, ма ца лала соьга, ма яьсса ю вай хӀусамаш. Хьан эсала юьхь-сибат, хьан хаза хьехарш, хьан хаза дийцарш дагара ца довлу суна. Ахь мел дийцичун ойла еш, ма ши бӀаьрг а, дог а доьлху сан. Денош а, беттанаш а дӀаоьхуш лаьтта, амма хӀинца а хиллачух ца теша, даго хьох къастар тӀе ца лоцу тхан. КхидӀа а даха а, Деле ницкъ, собар а доьхуш, доггах хьуна сагатдеш, йоккхур ю оха йисина йолу хан. Дала гечдойла хьуна. Дала декъалбинчарах войла хьо.